Mungmyit zinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba, masat 36 dat dung ginra, Munggu Hpawng Seng kaw, September praw 2 ya shani, Myen hpyen gumshan dap maga na, makau gup yin de laknak kaba kap bang nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Munggu Hpawng Seng ginra hta dai ni gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshan dap maga na, makau gup yin de jahkring hkring laknak kaba kap bang nga ai re hte, mung masha hprawng yen ai lam, hkra kala hkrum ai lam n nga ai rai tim, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Munggu Hpawng Seng ginra hta Myen hpyen gumshan dap hte MNDAA ni lahkawng maga hpyen shamu shamawt ai lam nga ai majaw, lai wa sai bat laman kaw nna gasat poi matut manoi laja lana byin nga ai re hte, mare kata laknak kaba hkrat kapaw ai majaw, mung masha hkra kala asak si sum ai lam ni law jat wa nna, dum nta htenza hkrum ai lam ni mung nga ai re. Gasat poi byin ai shara hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na, mung mare masha ni gaw mare makau gup yin hkan gasat poi ni jahkring hkring byin ai majaw, mung shawa 4000 jan hkrit tsang nna, tinang shinglum dum ai mare kahtawng ni, Miwa mung Jerihka makau ni hkan ya aten du hkra, hprawng koi yen nga ma ai re hpe mung chye lu ai.